Chaka ningana yogoichania kurwa chinsemo chia Kenyanya iyo egotoka imebunge ya bumachoge burabu stoka buna abantu babire niko basiria magemabo emambia lero watakana amono mbasukano nyaka wakani kwa chinseme chio mbasukano nyaka wakolekana ime iyo mobera chi ase pale kurwa mugonga go Kenyanya niko bwatrania egaria eyemo amone pikipiki yerera umworokia oyomo bwe skuru gotiro mabwaye nabo igo murundi ahwe pikipiki yo ikabona iga munatoka ndembeo nigo oyu munya pikipiki yo ataranyara kabaga kumanyikana kolende abarundi bamwe abandi ko basokia na goteba buna nzachinde nigo baranyara ko bakorigia na konyara ko bakumanya nigo kubole kwa rurwe abantu ko bamaiso anene mono aso gotumiki bwechipara munagotumye muri kito Gilbert Kobe Bamenyi bensemo ya mobera litukulia lero mambia abokera mu basokano bwepara uyoirera amagima y'abantu babere gusira sani matatu yarenkurwa asekura arasensemo ya Kenya go kya sobo sombi bwa ebelitiko igore yanyorana n'umwana bodaboda yomo ore obogolityo mu abiria chingaki arenge kogenda esabali go kya sensemo ya Kenya noriga kurwa sensemo ya Kenya go chimugonga umutu ma chingaki bali gutana n'ekini sani chinde omontereba yarusigalie paki anyeire anyakolie gas lakini talia gutoma mu conductor umuntu tawari nyoneke bandu mu ubugima bw'umwana bodaboda niko gwasira abo chingaki uri abo gulitia nyako bagusira chingaki ari kuirwa asinya gitari kero kurata yakuru igo yapide naminyoka nguji kuminyoka gocha nanyoro mu inara irenze no mu muroyo iga nerarere mu inara ire para igo igali ire kande Kenya one gotebekana kuru Kenyanya kigali cia minyoka nive bono yakusi accident ngo yarenge mutu yabwate bantu kulende kiyaro kana ko bagecha baria barora mu basokano ya sensemo yo mobera kerianga nyuma yo murundia oyo okora mu basokano yo nigo achaka gutama ase bachaka kumuminyokia na kumuikera chinga kibacha kumanyanga atari mogendia bwe gari orenge kulende no e conductor yanya ko bage kuburie gari kurwa sekurara gochia se stage yateo kana no conductor bwate gari tari montereba one karatu maba na sokire para njanya ko umwana we mu conductor so abutama ukinjere kwanda bono mobere ekurata ya kurungo uitira abantu oyo gotama tomo minyoki toy kaliro goro otereri ogwa karabu tomo gwata tomo irani bono twara gingo muitere musambe twara atiga na itu sana nonere bono eyikira abantu bateba tiga to sebubu gimobo libaga nertora muite kare onye nekina kichiko ko baraisi ekiagera na ruo gusaidinga ninja natuo metabana ko bangora kwa abanyanyimbo kurwa segeta seni ya Kenya gocha gokonya mu basokano yo na gutanga abamenyi barenga so kubwatana na gochigurusia mibere ya sensemo ye para nigo kwa bagecha abamenyi abo na abanyanyimbo kurwa sensemo yo gembo na ubacha sobo konyi kurwa a sensemo ya ugembo tamu criticizing most amakosa manene sana iko tuwa kesi mi Kenya police station 10 times and no response was taken. Nothing was taken. Baka ya pili twaje kubyo usaidizi kuruoge. Abana boda bamwe aboniko besokia kumurerera nyagusiro nyakuba gusira otebekana gukora obosombi bwa ya sensemo ya igare nabo igore gokoba musubati yotebekana uro mokonyi bumwarimu omonene a sensemo ya liamo. Accident ya bono mambi umona boda no mada mwe kwa school wanyaka bagusiro bugimo bwabo asa accident ye pa. Na accident yo ndoko tabaga no mwana boda bota magosa mono no muntu ke gari bota magosa ikiagara asaru takachwito mwana boda ne saidi enga etalie yaye igari ko bateki ega isia ko myakanya moibere aya moya karagento kek onyora ngoso ke saidi chwito mwana boda sare ngensa moya umuntu oli gabo kurukuru waiga urukanye yatebeka nene rukure tai abagendi ba boda kurwa sensemo ye pare niko batebire buna e pare yitebwati okubagekana kuria kumanyikanite muna yellow line nabo yigo e pare nigere nyerere na yigo karwa kwendia boda ne kigali okobogerana nigo gokobogo kon e pare number 1 e pare na nyerere number 2 e gwate bitonge binga senje number 3 oborundi bora abwe kigali e bato chaete muna boda asenge joning igako batayyo ya saidi ya gopi imetinga de toto to motaro ino ngaito goeta bariko to mbaga to bari to wende gotara pasto kala yore ni to bwati chia pare asukero matata ke gotara ko kuwai goto ko sabanga se pare de akenya tabatari to bore ndi borobuya pare ro sigura bengia na baruri to bachiga to bange tinto bange lakini baba abantu bagotore no to ko barenda
mpaka tutuoma ovyo ovyo ngase njo tutobote bigari ebike bakatwara kigari kinene mubironya gusira nigo rusi gwabwo na kuirwa sengendu yogembo aso musubatu yo obogoyirio tebekana gusira kingakie arenge kominyokirwa nyagitari ogembo otebekana koba omwarimu omokonyi ase skuru ya liamo nere airwa sengendu yogembo ngori bategetembe kurwa omobera kenyenya bo machoge bora bwe county ya Kisii Marieta Nenje Gilbert Kobi.